Farklı, lezzeti aynı. Kirliler yıkanırken yemekler de pişiyor. İşte yeni çağın tasarrufu, lezzetli yemeklerin yeni pişiricisi. Set üstü ocak, fırın, mikrodalga, mangal ya da daha birçok araç gereç. İşte bunlarla yemeklerinizi oldukça lezzetli bir şekilde pişirebilirsiniz. Ancak alternatif yöntemler de var ve bu yöntemler hem cebinize hem de midenize yararlı. Tabii aklınızdaki soru şu: bunların dışında neyle pişirebiliriz? Hemen size gösterelim. İşte bulaşık makinesi. Tavuk, patlıcan, havuç, yumurta. Gastronomi bölümü öğretim üyesi İlkay Gök, yurt dışında çok yaygın olan pişirme yöntemini sağlıklı yaşam meraklıları için anlattı. Kolay ve çabuk piştiği için balık başta, taze et ve de taze tavukta mutlaka taze olduğu sürece yine bulaşık makinesinde pişer. Çok taze 70 derecede piştiği zaman besin değerlerini kaybetmiyor. Patlıcanlar, havuçlar kesildi, tavuk hazırlandı ve ağzı kapalı cam kabın içine konan sebze ve tavuk eti artık bulaşık makinesinde pişirilmeye hazır. Tuz, istediğimiz baharatlarla baharatlandıralım. Tuz burada istediğimiz şekilde pişireceğiz. Bulaşık makinesi 2 saat 15 dakikaya yakın bir yıkama yapıyor. Deterjanla birlikte üstü kapalı kaplardaki yemekler kirli bardakların arasında yavaş yavaş pişmeye başladı bile. Ve bulaşık makinesinde yemek 2 saatin sonunda hazır. Bakalım, evet. Evet. Bayağı köpüklerin arasında bir yemek. Evet, köpüklerin arasında ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde köpük yok içinde. Tertemiz. İçine sızmıyor. Hayır, içine sızmıyor. Çünkü cam kapak Cam var. kapak. Kuvvetli Kuvvetli, iyice bir sıkıca plastik kapandı. Evet. Evet, şimdi önce test edelim tavuğumuzu. Bakalım nasılmış. Evet, gayet iyi. Şu anda yaklaşık 1 saatlik bir et bu. 1 saat suyun içinde pişti. Tavuk. Az pişmiş. Bakın lezzeti gerçekten içerisinde kaldı. Az pişmiş sevenler için çok ideal. Yaklaşık 2 saat içinde hem enerji tasarrufu hem de iyi pişmiş bir yemek. Bulaşık makinesinde yemek için sessiz olun, yemeği koyduğunuz kabın kapağını iyi kapatın.